Ŋkɔnye nye Bernard Boakye. Mele suku dem le Kokomlemle One Basic School. Ye mídze sukua ye mí breaka. Meva se be corona virus wobe le town ye míva break le March me. Fifia mí break le March me mígava sukua, fifia nu míaƒe susu kura ƒo. Megale nu ya ke dzi mísrɔ̃ kura o. Nyema remember o. March time ka 2020 alo 2021? 2020. 2020. Ta mi nɔ aƒeme ʋu egba nye on the 18th January 2021. Almost one year. Ta eh, mi va nɔ aƒeme kple ta mia mi nɔ school ɖe. Difference ke le eme. Difference le eme because time ya ke mi break school ele eh, March March me. Ye mi gava school le January ma. Fifia nu ya ke wofia mi geɖea ebu le tame na ta nyemakata remember nu ɖeka gblɔ nɔ fia be mi srɔ̃ le March me yi ke va de ɖe va de asi na January. Ta nu fia be ke mi break a mi le nu srɔ̃m alo teacher wo le nu fia mi o ta enuma ta nu geɖe bu ɖe mia. Mi me nu srɔ̃m o. Ne ŋke ko mi tsatsam le gbɔdome kple tɔwo ta mi me nu srɔ̃m. Ta even school ya ke mi zã va yia ye nɔ do mi gale fia alo mi va trɔ school. Ah, mi trɔ school vɔ enye nye mekpɔ to ɖe ko ta ye na be mele ya domi. Ta nu fia be heya emia wɔ alo size anɔ koe ma melolo mo alo eh, nema koe. Fifia mekpɔ emiam, fifia mekpɔ be metsitsim ta enua va miam. Ok. Ta fia mi wɔ nu ya fia mi ƒu school fia ɖe eh Aleke nye miaƒe ɖoɖowo? Ɖoɖowo nye be ne ɣeyiɣi míɖu sukua fia míasrɔ̃ nu nyuie ɖe be susu be míagayi ŋgɔ. Ta be ele form nene alo class nene? Ele form one fia. Eyina form two alo Mege form two xɔme fia. Ta yina form two fia. Egbea nɔ alo? Egbea nɔ. Ok. Ta coronavirus nu ya va yia efia be egblẽ nu le mia ŋu paa alo? Egblẽ nu le mia ŋu paa because sukua ele be mía míadze egɔme mía wɔ nui kafi agava dze egɔme le January me vɔ coronavirus va stop sukua ne mí ta ena ta mí stop le March me eya mígadze egɔme le January me. Ok. Ke wònye nenema ɖe, ke aleke miaƒe aleke miaƒe dzilawo gbɔgblɔ me? Wo vɔvɔm mi because coronavirus wobe ga dzim ta wo vɔvɔm bena ne míeyi suku hafi ava lé mí ta wo vɔvɔm. Wo vɔvɔm. Ta anka modi be miatrɔ ava dzilawo modi be miatrɔ ava sukua hafi o alo aleke? Wodi be míatrɔ va sukua vɔ wo vɔvɔm ɖe mía ŋu be ayi ɖa be ne míva sukua coronavirus ava lé mí o be ɖe ŋɖe ta ina wo be. Ta ke mi to sukua fia ɖe wowɔ be nia mask ɖɔɖɔ na nye compulsory kple hand sanitizer. Gake me ɖɔ ɖeke o ɖe me. Mía tɔ nye ya me ɖe ɖe asi. Oh, okay. Okay. Ta fia be mask ɖɔɖɔa ele compulsory. Hã. Kple hand sanitizer hã ɖe sukua le na mi alo be mi ŋutɔ mia a provide. Wobe sukua le mia na ge gbɔ mekpɔ na mi aɖe ko. Oh, okay. Okay. Gake even he, with hema kra ɖe dzilawo mo vɔvɔm be eh, do be mi le mask zã kple hand sanitizer gake atia lé mi mo le akpa ma godzi buma. Ye wo bum because enua ele nui lo. Ele dangerous. Ata lé mí at any time. Ta wo vɔvɔm ɖe mía ŋu. No la ma ɖe le sukua mi kpɔkpɔ alo dua me mi kpɔkpɔ ene be mi be le dangerous a. Wo gblɔm le TV dzi be le dangerous ta enye ya nye mekpɔe kple nye ƒe ŋku kpɔ be elé ame ɖeke le nui ya. Ɖo ko le gblɔm le TV dzi be elé amewo gbogbo zã. Ena nye ame gblɔm be ele dangerous. Ok, akpe.